Dwi'n byw Rhwlffordd, dwi'n gweithio fel parfeddyg. Dechreuais i dysgu Cymraeg dros 20 mlynedd yn ôl. Prif reswm oedd mae 3 mab gyda fi, o'n nhw'n mynd i'r cylchmeithrin yn Rhwlffordd a o'n nhw'n dysgu Cymraeg yn y cylchmeithrin, so penderfynes i dysgu Cymraeg. Reswm arall, o'n i'n gweithio fel dyn ambulans ar y pryd, a roedd fy mos yn Cymro Cymraeg, a o'n i'n ffaindio oedd lot o pobl yn arbennig yn Gogledd y Sir yn siarad Cymraeg. So roedd yn handi iawn i siarad Cymraeg gyda nhw. So dyna dau prif reswm, y plant a fy ngwaith i. Dechreuais i ar cwrs Ulpan blynydde yn ôl gyda Mr Martin Lewis a Pedr McMillan. A dwi wedi symud ymlaen trwy'r lefelau hyd at cwrs Graenus. O'n i un o'r cyd-enillwyr dysgwr y flwyddyn Sir Benfro. Dwi wedi dysgu Cymraeg yn y gweithle hefyd, a dwi'n defnyddio Cymraeg gyda'r fy cyd-weithwyr bron bob dydd, a hefyd fel parfeddyg gyda'r cleifion a staff yn yr ysbyty Llwnhelig, ysbyty Glangwili. Dwi'n gweithio fel tutor Cymraeg nawr ers 10 mlynedd. Dechreuais i gyda'r mynediad 1, a dwi'n enjoio fe mas draw, achos dwi wedi bod trwy'r profiad o dysgu Cymraeg, wedi enjoio fe mas draw, a nawr mae cyfle gyda fi i dysgu dechreuwyr newydd sy'n ffaindio mas am y iaith, dysgu pethau newydd, a dwi'n enjoio fe mas draw. Mae'n profiad gwych. Dwi'n gobeithio cael ei ymlaen nawr. Dwi wedi dysgu mynediad 1, mynediad 2, a newydd gorffen sylfaen 1. Dwi'n gobeithio cael ei ymlaen nawr gyda sylfaen 2, a falle cael ei ymlaen gyda canolradd ar ôl hynny. Dwi'n enjoio cymdeithasu yn y Gymraeg. Dwi'n mynychu cyd Rhwlffordd sy'n cwrdd bob wythnos yn Henrygion yn Rhwlffordd. Fel arfer, dyn ni'n mynd ar daith falle unwaith y mis i tafarndai o gwmpas Sir Benfro. Cwrdd Cymru Cymraeg eraill, grwpiau cyd eraill hefyd, jyst i cymdeithasu yn y iaith. Dwi'n mynychu clonc mawr pan mae'n bosib, pan mae shiftiau'n caniatáu. A dwi'n enjoio mynd i'r dafarn a cymdeithasu yn y Gymraeg. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am dros 20 mlynedd. Nawr dwi'n gallu siarad Cymraeg yn eitha-rugl. Dwi'n enjoio mas draw cymdeithasu yn y Gymraeg. Dwi'n defnyddio Gymraeg yn y gweithle, gyda cleifion a gyda staff ambulance a staff ysbyty. Nawr dwi'n dysgu Cymraeg fel tutor. Dwi'n gobeithio ysbrydoli dysgwyr newydd i enjoio dysgu Cymraeg a cael ymlaen i bod yn rugl.